le hameau incendié. Dans ces bois, où souvent une muse chérie s'est révélée à moi comme une autre égérie. Hier, épouvanté, je vis à l'horizon, où rien hameau, fumer un noir tison, et j'osais blasphémer. Bon, si j'étais l'archange que Dieu fait voyager dans nos chemins de fange, les visiteurs sanglants que, pour sauver les siens, il envoya heurter aux seuils égyptiens, du moins je choisirais avec intelligence la place où doit frapper le glaive de la vengeance, et je respecterais le toit patriarcal dont le poteau reçut le baptême pascal. Belleret du sol, au vent de ma colère, les nouveaux Balthazar que le monde tolère, et sur les noirs débris de leur palais en feu, je graverai ces noms. Tyran, il est un dieu. Mais si je rencontrais, errant de plage en plage, dans un désert en fleurs l'oasis d'un village, où du travail des jours se délassant le soir, les vierges vont danser, les vieillards s'asseoir, tribu qu'un long soleil vit marcher haletante, et qui, trouvant enfin où déployer sa tente, respire la fraîcheur sous le figuier des puits, je leur dirais, enfants, paix et courage. Et puis, de peur d'en égarer sur eux les étincelles, je passerai bien vite en repliant mes ailes. Mais l'ange fut aveugle, et le hameau détruit, ô fontaine riante. Il passait, chaque nuit, dans tes chemins obscurs, tout noirs de graminées, des bras de quin furtifs, des jambes avinées. Chaque brise envoyait à tes échos dormants des refrains de buveurs et des soupirs d'amants. Tu chômais une fête éternelle et paisible, et, dans le fond des bois, ton orchestre invisible semblait aux voyageurs, épiant chaque son, un nid mélodieux caché dans un buisson. En baume de tes fleurs, la jeune fille morte, aux muses, elle a passé dans l'ombre, mais qu'importe. Quand un tourbillon gronde et ravage, souvent, t'éteignent des palais qui croulent à sa vue, le poète rêveur suit des yeux, dans la nuit, la feuille qui tournoie au vent. Quand ses pas que danser foulait la molle reine, la veille encore, du bal on la saluait reine. Elle entraînait les cœurs dans son joyeux essor. Mais tout sceptre est fragile, et les parcs moroses, hélas, foulent aux pieds les couronnes de roses, comme les diadèmes d'or. Nul pressentiment froid n'a glacé son épaule. Elle ne chante pas la romance du saule, comme Desdemona sur sa couche d'hymen. Non, dans ses souvenirs s'endormant satisfaite, au volupté du bal, à sa robe de fête, elle semblait dire « à demain ». L'espérance et l'amour l'agitaient, douce fièvre. Les syllabes d'un nom s'échappaient de ses lèvres, quand, tout à coup, du seuil qu'il venait d'embraser, le feu, comme Othello, bondissant sur sa couche, interrompit le mot commencé par sa bouche et l'étouffa dans un baiser. Maintenant, dites-moi ce qu'elle est devenue. Peut-être foulons-nous sa poussière inconnue. La flamme s'acharna sur ce corps frais et beau, et quand on éteignit le bûcher funéraire, horreur, il n'en restait pas même de quoi faire. Un cadavre pour le tombeau. Plaignons aussi, mêlant ce que le destin mêle, dans cet auto d'affaire son père mort comme elle. Et sa mère surtout, sa mère qui la vit, dans son linceul brûlant se débattre, et qui vit. C'est assez, détournons les yeux de cette rive, où la voix de Rachel, qui sanglote, m'arrive, où l'on heurte du pied des débris et des os, où les âmes des morts pleurent dans les roseaux, où, dans les doux parfums que la brise promène, on craint de respirer une poussière humaine. Frère,
dans votre cœur mon cantique de mort réveillera du moins des douleurs sans remords. Ah, si mes chants obscurs s'élevaient jusqu'au trône, à l'avare trésor j'arracherais l'aumône. Au soleil de juillet, nous verrions du tombeau le village phénix ressuscité plus beau. Dans ce mois qu'on dédie à la liberté reine, elle-même à l'enfant servirait de marraine, d'un souvenir de gloire ennobli pour toujours. Il serait appelé le hameau des 3 jours. Et vous dont le shako, civil ou militaire, étincelât dans l'ombre au reflet du cratère, artisan dont le feu tatoie les bras nus, d'une liade obscure Achille l'inconnu, sur vos seins fraternels, sillonnés par la flamme, les roses de l'honneur pleuvraient comme un dictame. Aux malheureux chassés de leurs toits en débris, hélas, ouvrons du moins nos foyers pour abri. Ne laissons pas, semblables aux voyageurs bibliques, le pèlerin gémir dans la place publique. Riches, dont l'existence est un banquet sans fin, c'est à vous de jeter à la soif, à la faim, les miettes du gâteau que votre main découpe, l'écume du nectar débordant de la coupe. Je ne vous dirai pas, comme le vieux curé, que Jésus mendie en pleurs, transfiguré. Je ne vous dirai pas, pour que Dieu vous pardonne, donnez, car c'est à lui que la charité donne. Aux suppliants qui frappent, ouvrez, car le grillon est propice au foyer, la cigale au sillon. Car le bonheur sourit au toit que l'hirondelle réjouit de ses chants et caresse à coups d'aile. Non, car dans tous les cœurs, la vieille foi s'endort, et sur l'autel désert, on a mis le veau d'or. Je dirai seulement, donnez, pour que la foule oublie, en le baisant, que votre pied la foule, pour que votre or, sué portant de malheureux, étouffe leurs soupirs en retombant sur eux, pour que votre pactole, utile dans sa course, fasse, comme le Nil, perdre des yeux sa source, et pour que le passant vous tende un jour la main, si votre char vous jette au caillou du chemin. Donnez, car, agitant des torches funéraires, le spectre de Babeuf prêche des lois agraires. Le sol est un volcan, il tremble et, comme Dieu, la raison vous dira, l'aumône éteint le feu. Quant à moi, pèlerin, jouet de la fortune, qui me chauffe au soleil et dort au clair de lune, moi, qui n'ai pour tout bien, comme un gueux espagnol, que mes chants, ma guitare, un beau ciel, un beau sol, je n'ai pu leur jeter le bol qui me manque. Mais je quête en leur nom, sans puiser à la banque, mon portefeuille est riche, et de ses plis ouverts, j'ai secoué sur eux mes seuls trésors, des vers.